La déviation des pipes اللي كان la contrainte الكبيرة تاع الواد. وكيما راكي تشوفي madame، c'est la digue هذيك اللي كانوا فيها les pipes قبل. Donc رانا هبطنا minimum بواحد 3 mètres de terrassement. Exactement. هنا رانا في la partie aval. Donc هذا هو le tracé كيما تشوفي. Les terrassements هبطنا بواحد 3 mètres de hauteur. Donc راهم يوتيليزيو في هاد la digue اللي كانوا فيها les pipes comme un cavalier، parce que initialement c'est prévu باش يديروا un cavalier باش يقدروا يديروا le dragage في الواد، parce que la largeur elle est كبيره، elle est importante. Donc هادو madame la ministre، c'est les blocs végétalisables. هادي chaque unité elle pèse 25 kilos. Donc هادوما c'est autobloquant، كل وحده تشد في اربعة واحد اخرين، عندهم l'effet autobloquant. Donc هادو هما les processus métalliques complets. Ça donne هذاك. هنايا نديرو كي تنحاو les pipes، c'est bon، donc la navigabilité la Méditerranée. Non، هذيك على بالي، صح، هي هما سير هذا. معناتها عندنا la navigabilité يعني possible حتى le PK 3.56. D'accord. Une fois يتنحى هذاك le pipe، عندنا les 6 kilomètres. Très bien. 6 kilomètres. À partir de l'embouchure. À partir de l'embouchure. Parce que مادام كاين les canaux كاين الحياة. La pollution. La pollution industrielle. هم les pipes هادو هام الخمسة اللي ديفيناهم من هنا. دركا مازال واحد ولتحت هو اللي داير. انا حبيت هادو اللي كانوا l'allongement jusqu'à هادوك تاع الحراج. Très bien. Le sixième. Voilà، هذا كمل حتى لا يمشي معاهم. Voilà. هادو غير يوصلوا الخمسة اللي طلعوا فوق. بالك ال trois. الخمسة اللي طلعوا فوق ال pont، le sixième يهبط تحت الواد. Même هنا وكاين بلاصة وين يزيدوا le six. كاين espace. هذه هي. Voilà quand même. لو كان جا هذاك ال sixième pipe جايز معاهم من الفوق وما كانش مشكل، mais puisque جايز من تحت، نهار درنا عليه le sondage لقيناه طالع ب 1 متر فوق la cote prévue pour le dragage. اربع c'est la DRE d'Alger qui prend en charge. هذا هذيك تاع يوبا، y a pas de problème. Surtout la partie واد الصنار. إيه.